uliate do nota lae waksoni itu tua mata nomor 2 di bata. Bui dengan jalatiur di ulauta nak swasta pala ditikya. On sudah bahasa-bahasa ni Tuhan don. Keswaksoni pe diak ka ulauta dinamulai hita satu tikion dengan do harapat tapi dinamani puli dengan matutu berdalan di ulauta. Suaksoni ma lae do to itu rohami dison pasahaton ulos pasamot. Ia ulos pasamoton pasahaton nami terlumubi tu botokku suaksoni tulaiku mangaramoti diaka nauli diaka pinoparni di botokku do laiku. Suaksoni ma ditikion titipokku ma tuhamu apalagi tu botokku boruku semareta takas di botoho itu dangna di botoho madang sedia takas mari bunga taulah dina seorang magurang ditiki seorang magurang masa tuhami apalagi ditiki ma titipokku ma tu botokku tiki to songo dia akan nauli ma di pengalaman itu waktu diterima keluarga purba karena dengkam maajar hotu anggimon manak tu paro main mo dia itu jala tugu mah itu do tolae jala jari imana asa boy mangulo dia ke adat nyabat ako ni asa boy dipakilala hom manang dimudar hon asa unang holan tutur songoni hami ajari hamu nasida dia ke si batahon suak songoni pe abala didikion nunga tababagas nunga tapadipos di partuturata dang namar tutur songoni behita alani to titipok kuma tuhamu borukon didok na tua eme nama biur donok tu hariara saya torok ma siap borukon pinopper muna jala meribur hu atong natakang majuara Emma tutu. jadi apa itu dison ulos titim marakup Nang titim maraku dope ulus pasamot dolay. pasamot Iro. iya nama ngaramot yak kanaul yak kaparorasan nak kana pinoparmu hadua uloson ulos nagajang golay doto itu gajang ma umurmu itu doto layalan tuipas nama kamu suak songoni si torop rabu torop matok pinoparmu sian nyon berena helanami odo boru nami hot haduan ramoti si ramoti nauli bihau di akka pinopar mahamu Emma tutu. didok na tua tong hau si martolu jonok tu pana para pempeng saur madua mahamu to do to mulai dia lian ya kapoparan Emma tutu. jadi suak-suak ini mah pasatok kumalaeon lam tuhipas nama hamu lam di pada tuat masih kamu kasahit 70-an. Jadi omang ulos akan nauli maon akan ringkat di hamu 70-an. Jadi di na tua-tua emes kita batua maina perlinggoman si borok amata debataro sila tua ibana ma di hamu gabe parorot. Emma tutu. Asa sa ni solu sa matong tubotean so atong dirondang di bulan. Pasatok kumay to do tamulae ulos paroro. Dina mga roro akka pinoparmuna do akka parsauliat 70-an. Sa do ulos pasamot. Sa mahamu leleng mangulu sa tu parorasa. Sa tok mahamot tong dinongan ni Tuhan. Emma tutu. Mak panggual panggosi pasato naay ma ulos pasamoton. Pa kamu ma nao partusi.